Kalqete deerrinnino ikko gobbankera daffe daafurte hattono Kaaliiqi kalaqinonsa jirote kaayyonni uminsara calla hee'ratenni sa'e wolootu haammatu manni heeshsho soorramara kaima ikkitinno hallanyooti bati'rano hoogguro kiironsa batidhinnokkiri sa'e sa'e dihoogganno. Tini qixxaawonkeno Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Wonshi Woradi Gajaabba olliira ilame Ameerikaho heeshshosi assi're 14 diri gedensoonni ilamino qarqarira daye babbaxxino korkaatinni qarru giddo afantanno qansootira addi addi kaa'lo assanni afamanno wedellichi dancha fajjo loosi aana illachishshanno. Manchi beetti heeshsho dhagge ilamasinna lophosinni hanaffanno. Konni wedellichi ilamanna lophosi gara hasaawinkera kaima assinoommo. Ilamoommo wona la'iniwa yawo Gajaabba olliiraati. Hakkii fuloommo gayi qaaqqimma'yaati. Na hakki gedensa mittete sasete geya hakkoye Gajaabba tamaaroommo. Hakkuyi gedensa sasete jammare lamalate geya yawo Hawaasa Kombooni yinanniwa tamaaroommo. Hakkee lamalate geya tamaarummo gedensaanni yawo Addis Ababaho tamaaroommo Aqaaqi Adiventist yinanniwa gallanni timirte mine. Hakkuyi gedensaannino yawo High Schoole baxxitinota gillete timirte minubba Addis Ababa gudoommo. Lamalate jammare Addis Ababa gudoommo yaate. Hakkii kolleejete wuxxete dagginota kolleeje xeertowa iillinoe daafo hattee qayyare katamu giddo hattee qayyare kae gillete timirte mine eemmo gede yee gillete timirte mine hikkiminnu ee sayikki dirira hee're Ameerika laro na lame sase ooso nooe yawo galte nooe konne lawe. Ameerika harate kaayyo yawo anna'yaati haree'ehu ane callano ikkikki wole beetesawente ledo mitteenni ha'noommo. Anninke hari gedensaanni yawo sasu shoolu diri gedensaa beetesawete uyinosi kaayyoe haareyonke yawo haroommohu Itophiyu kiiroyi 99 akkawaaweeti. Ameerika mite tonaa sase tonaa shoole diro keeshshoommo yaate. Na harummo gedensaannino yawo hakkira majammara timirtete mine laoommo. Timirtete mine keeshshummo gedensaa aggaaxaamete daddalu doogora eoommo, koye makiinu daddalira. Hakko konne kolishsho makiina limozinete yinannina taakisete woyyaawino harichootina hakkuye daddale jammaroommo majammara. Hakkoye jammare yaa lowo yanna hakkoye gillete daddali zuuri keeshshoommo Ameerikaho yaate. Konni garinni suffinno heeshshosi umisiranna maatesira injiitinota ikkiturono, mitte yannara ilamino qooxeessira daye lainnota buximatenninna qarrunni huxxantinoti dagate heeshsho goxicho ho'liteennasi konne manna ma garinni irkisa dandaannoro mala hanafanno. Qaaqqimmate kawii ilame fulummo gedensaanni galagale Ameerikaho shoole diro keeshshe tenne akkawaawe Gajaabba qawalera reemmo woyte lowore mararsaare laummo. Konni mannira masso yitaataati hedoommo. Hakkii hede mittu jaalu nooe Addis Ababa Bire High Schoolete ledo gundoommohuna hakku jaali'ya USAID yinannitera Ameeriku dirijjitera loosawo hatte yannarana xa Ameerikaho hee'raana hakkuyi jaali'yara maloommo. Maloommo mikiniyaatino ani wona hatti USAID dagge hatte akkawaawe kaa'litaa gede ane widoo assa hasiissaeri heedhuro isira kaa'leenna isi akkawaawe kaa'lisiisara yitaate xa'mummosi. Hakkii xa'mummosita isi chaallaikki gedenna tini demmo wona laummo qarrubba Itophiyu giddo baalawa ikkino gedenna baalankawa hattoo deerri nootanna ani kayinni isi doogo kuleennae ani waaga kaffalate tazagaajjaoottoha ikkiro assa chaalatto yitaata kule''e hattoo seejjo uue akkawaaweno ha're dawummo, leellishoommosi. Leellishummosi gedensaanni umikki dirijjite uurrisse ka'e kaa'la chaalatto yitaata hiissine hiissine loonsanni yitaata mala malinoe yaate. Hakkuyi malisi gari kae Itophiyu giddo woraqatu hasiisaata kaa'lote woraqati NGO yinannirichira xa tenne hasaawayi noommo taarike mito techo tonne diro noo taarikeeti. Hakkii yee ishshi yee hasaambummo. Hasaambummo gedensaa hakkoye NGOte woraqata fushshaa'e amanna qixxeessummo kawiyo Itophiyu giddo. Hakku beetti hakkoye woraqata hanafaa gede assummo. Hakkii harummo gedensaa Ameerikaho loosuyi noo heeshshoteno afoommo faranjootira mite mite kawiyo noota qarra kulummonsa. Anna hattee birra sabassanbayi gada kaa'litaae gede kulummonsa. Hattoonni inqisqaase jammaroommo yaate. Babbaxxinno korkaatinni mitiimmate giddo heedhanno qooxeessu daga wedellichu assinonsa irkonni heeshshonsa aana kalaqantinno soorro aananno garinni farcidhanno. Asaffa Amalo Atu Gacaabba Umihunni qaaqquulleho dancha kaayyo afidhinanni yine saanteno kaffallayi keeshshinoyinke. Saanteno uyineennanke inteenna dange ka'ne saadano hirroyinke. Saada hirreno dagurroyinkena dancha gede assine ka'neentinni timirteno tamaarsiinsanni timirte uurritaa wote qaaqquullu sagaleno itanna timirte uurritaa wote gideno daahisiinse ka'neentinni ashshange abbine uyinayilla hee'noyinke. Hakkiichinni qaxxalle saamuna lemiina lamalki barra saamunano uyinayilla hee'noyi. Qolle ka'neentinni gidu daahamewokki saatera 315 birra qaaqquullu yaano yeemmohu timirte cufantuta timirte uurritaa wote albaanni 315 birrano uyinoyi. Tenne kaa'lo assitayilla. Tini daggu yanni jammarte dancha gede assitayi kaa'litanni irkissanninke abbite xa saada hirtewonke saada hirteenna saada tennenni xaqqa'mine kageeshshi deerra iillinoommo. Isi dino oosote annina oosote anni dinona ooso qaaqquullu shiimaaddu nooena hakkuri ledo taaggalama hee'reennanni kayinni xa kawaa higge dagge te kaa'lo assitueta hakkeenni jammare loosi'ra ooso'ya ledo hee'renninni tenne kaa'lo afi'rummati tenneno xaqqa'maa noomma anino ooso'ya deerri afi'rumma gede loosi'ra noomma. Kuneeti hakkuyinni kaxxine kune konne la'inanni mu'ro uullate aanano loonse hattee irki'ne ka'ne Maganu ledo hattee irki'ne hatti irkissannanke daftaruyino biireteno saanteteno daggaffanna konne loosi'nanni hee'noommo hakkeeshsha diqarrissinonke. Yaw mittu daftari xa 50 birra e'e no 10 daftara uyinanni biire saatete goofu kiiro abbine uyinanni tennera lowo geeshsha tashshi yaannanke Magano tenne kaayyo badhe qolte huntootinkena albillitte ledissinke Magano tenne mangiste ledde kayisinkena hagiirraamma ikkine hee'noommo. Mogosiuu daafira Magano goxxooti yaanni barra hashsha Magano huuccaensa wole shillimmaate eemmori anenkuray dinoena ani insa yorayi noommona wole insara Magano huuccayi Magano tennera insara goxxooti masimara qixxeessinsa Magano biifisinsa huntootinsa gedensansa Magano masimara wole fushshinsa insa kawaanni ninkera hassayi noona insara wole ati hasi yinayi xa'minayilla dee'noommo. Albi yannara woxe baankete mine wortewota hakko uyitannanke baala coye hakkoyeno adhanni xa kayi saada uyitutera saada'ya hattenne minu baeenna minu toe baeenna mine'ya mi'noomma aani gatinoonni qaaqquulli'ya rafumma rafummare hakkoye itisiroomma. Qaaqquulle'ya tamaarsiissayi no uddisiissayi nooe xa kune qaaqqo'yooti tamaartayi nooe insa uddisiissayi insa itissayi nooe. Saadana uyitewo birdilibse uyitewo timirte tamaarsiissewo danchu garinni biire woraqata uyitewo sentisayitere uyitewo meske uyitewo qole kaenti hasiisaare xaa geeshsha uyitanna qaaqqu danchu daninni barrunni soodona barrana lame hige itanni sagale xaa geeshsha kowiicho hee'roommero garramanno'ne qaaqquullu giddo no yinanniha ikkewo timirteteno kaffitenya ikkewo tennera uneeta konne assehunira assine uyinayi galati yinayi galati manninke kayinni adhinayire baxannona ayi assinoore galata dikulaana hakkolla kula hoongo ikkiina noo qawalaawe giddo ninkete giddo tenne timirte mine tamaaraahu kuni Mogesi kaa'leenna kaa'lanteori baxxitewo ooso ikkitewo baxxitewo egenno afidhewo baxxitewo timirte tamaartewo baxxitewo mittete jammare 4 geeshshaatina qaaqqu 15 diri siyollana timirtete አንደኛ ikka mare iillewo kifilesi darajinni la'niha ikkiro kageeshshi geeshsha assitewo kageeshsha kaa'litewo insa kaa'lite insa tamaarsiinse insa uddisiinse saamunansa biirensa kokkensa insa uyitanna xa kayinni insa Maganunna insanni heeshshonke woyyiteyonke Maganu kaa'le insano kaa'lite Maganuno kaa'leennanke woyyitinonke saadano kune saadano ceishiishenke obbano gursiise obbano gudhe adono qaame kuneeti insa Maganunna insanni manna ikkoommani. Xa tenne assininke olluu daga lowo geya xaqqa'mitewo saada abbitewo ollaa majammara xinqitu yannara aqime hoogewo mannaati xinqinohu balanxe mine afi'rewokki manna aqime annuno amano heedheenna aqime hooggewo qaaqquullenna annuwa xinqino xinqine haa'ne indegana ripoorte assino dagge insa isse bayichu geeshsha dagge la'e haadhe hadhe oosonsa roso 200 ooso rossawo gede assitewo hakkuyi gedensaanni saadano 54 saada geeshsha beekkewo mine mine beekkewo xa beekkeenna indegana qaaqquullu marte rossayi noo gari bexaami hattee giddono uyinayi hee'noonsari soodo guto qursensa barra misansa Iske iraatensa geeshshaati afidhe higgayi noohu qaaqquullu. Uyinayi hee'noonsati birdilibsete, uyinayi hee'noonsati saamunaho, birrano alba akkawuntete worroyi, akkawuntete birrano adhite xaqqa'mitayi no. Tewo geeshsha unkaani olliinke giddo noorichi dancha aqxaaccaati inji Maganu maassi'ronsa aqxaaccano dancha kalaqino, qaaqquullenkeno dancha roso rosseyo, insano dancha ginizaabe anga cu'mishiisheenna danchu garinni itti aaga qaaqquullu rossayi no. Criteria fushshini buxichu buxicho amannu nookkiha mitootu demmo ilantaa woyte woy anna anfikki woy ama anfikki ilamiyore akale sunkulaame beqqa hatto hattoo criteria fushshini. Hakkii gajaabba qawale konne manna haa'nanni woyte mangistete manni noowa haa'ni. Wona ane mararsie manni lowohuno dino. Hatte akkawaaweno lowohu dino. Woy lamu manni woy sasu manni laino. Lalo hirrayinsa gede, birra akkawuntete worrayinsa gede, diphitaare uyinayinsa gede, sagalla hirrayinsa gede babbaxxitewo pirogiraame fushshiri loosu hasiisaaricho hattee akkawuntera birra uummo. Loosu jammarami. Hakkoye xibbe manna xinqini. Xibbu manni giddo ixu fulinoha ontu mannira hakka woyinte onte lalo hirri, wona la'inayire onte onteho aganu hirrayi gedenna wossanantino saante angate uyinanni gede, wossanantino saante baankete worrayi gede yini. Hakkuyi gari looso jammarsiise qaxxita Ameerika laroommo. Ameerika rummo gedensaanni massoommo konne faranjicha ku'uri jaalla'ya faranjoota woshshe wona gajaabba ka'nummo fotta haa're hirrummo lalo haa're assinoommori konneeti yee leellisha jammaroommo. Jammarummatera mayinni assitino yiietera umi'ya birri tenne tenne assoommo yuummo. Hagiidha jammari. Sase agana assummo gedensaa babbaxxinota shinqayi leellinshanna baqqa xaate lame kume doolaare hadhe adhi biirote yaannore kulie. Hakkii qaxxita mare biirosi lame kume doolaare adha jammarummo. Xa ane kaa'lo agure isite hattee enni assa jammarrummo. Lame kume hakka waro dafo mito leyaa kume ikkaa birraati lawinoena na shiimare xeireno ani ledayi hakkuyinni loosa jammarrummo. Sase shoole agana loonsummo gedensaanni ko bileenerichi Itophiya daye gowanya asiraata kulie. Kulie gedensaanni barra kulie konne konne barra ha'neemmona ledo ha'neemmo yii. Hatto yitera mito tonnu barri settu honsu tonnu barri gate hee'reennaati kulaaehu. Tenne kulaaehu ani tikkeette mudhe layinki barra Itophiyaati dawummo. Dawummo mikiniyaatino wona isira leellinshayi fotubba tenne assinummo tenne assinummo hatte yannara noo gari xa ane baxi ane ammani kawiyo Afriku giddo lowo macbarbare no. Bire ani World Vision yinannitenna jajjabba dirijjitubba kaa'leemmo manchooti. Hakkuriuunnino agure fuloommohu hattoo macbarbarumma heedhannaati. Minaalbaati mitiri xeaari hee'ra yuummoti ani kawira daye Itophiya daye biironkera wona isira leellinshummo fottanna ko'o woradaho hare demmo woradu mannino hatte yannara Tafarra yinanni mancho, Tafarra Woraana yinanni mancho dancha manchooti. Tenne aggaxaame galata hasi'reemmosina halaafichu hakkuriuuno astabaabbarteenna gaxarete aana baalanta qawale mannu fulaa gedenna konne mancho ajjabbe agartaa gede hakko barra asse galagale Hawaasira marummo. Mitteenni ikkine Gajaabba qawalerraati ha'noommohu. Hakki ooso acabaccabbayi mancho zuuriya isi fotonna galtesi tannesita kompiiterete fushshoommoti noona hattee jawu gede asse hayishshiishe ooso hattee amadde uurritaa gede assiisoommo. Majammara loonsoommo loosooti. Konne loonse ka'ne hatto acabaccabbayi laadhiosi manchu lowo geya azzani. Wona lalo hirrummo manna, wona ki'ne ledo ha'nummo minna eessinayi leellinshummosi. Bexaam azzani, lowo lowo geya azzani. Hakko gallummo gedensa mayyiino, ko mannira lalo calla hirrayi ha'nayiti wona lalo hirrayi yinayi hee'noyiti beessabe woyyaabburo oosonsa woyyeessidhaa gedeetina kuni lalo calla hirrayirichi intayiri angayiri dinonsa minensa. Mito mitoho minu noore dikkino, diphitaawi dino. Timirtete mine mangiste tadhe ittukki aggukki heedhayi dancha zeega ikkite fultaa yinayi hedo nookki daafo mayira tequwaamete gedeere diganabba'neemmo yitaata kayisi intayiri angayiri dino yiie ee laio konne waasa Ingilizenyu false banana yaanni hakku false banana calla ittayi hakku pirootiine noorichooti dinoorichooti. Iso calla ikkikki hakkoye false banana no lowo manni hakku waasa yaate xa isi false banana yaanni woshshaahu hakkoye afi'rate dileno noonsakki gede kulummosi faranjichaho massinummoro woyyaaya yii wole malte raayinummoro yii tequwaamete gedeere assinummoro yitaawo mala shiqishummosi hatti bexaam dancha ikkiyo gede isino ammanie mama assinayya yiie hakko xa wona la'ini timirte mine Mangistu Dubbaale yinannihu wosiili'ya timirte mineetina hatti gilleetena hattee la'nummo hosteele abbinke siddetenyaho noote lamenta la'nummo tequwaamete qayyarrayi doogooti qaxxita noommo yaate lalu hira uurritaa gedenna beetisabete babbaxxeyo kaa'lo assinayi soodo sagale qursensano hakko dagge ittaa gede misaansano hakko ittaa gede uddanono ninke woshshineemmo gede astamaareno ninke qaxarreemmo gede tenne tasmaama'ne marroommo. Marrummo gedensaanni tini hosteelete yinanniti siddeetenyaho nooti dargu xeertiraate baalunku woradira ammaakkalewota dikkiteyo katamaho hakkii Ameerika ha'noommo yaate. Tenne assine baajetenkeno mitte hige wode 10,000 doolaare aganu ikkitaa gede kuli. ከዛ iso Hawaasa abbine Hawaasa xaano galagalle Hayle galle Addis Ababa ha'ne layinki barra isi Dubayete widoonni Ameerikari ani sase barra keeshshe iso shanyae Ameerika harummo. Wona iso xaadate lowo woy imeele diqolaawo, silke dowwollena diqolaawo, hattee gobbara hige umi keeshshono lowo qarra lawummo. Xa mitte hige daadhawo ani mitte hige imeele qolummoro ku'oe faranjootano asseenna ane jaalla assiteenna qolaa giro galagalte dassita hatti insa budeeti. Ani hakkoye budeno dilaeemmo, tonne hige imeele asseemmo, tonne hige hakkoye minesi mareemmo, biirosi yaate. Mito woyino deessinayi በጣም lowo qarra laoommo. Isi yaw yanna noosikki mancho ikkino daafo safra በጣም kabbaadericho hakki kawi marrummota konne loosonke lai gedensaanni biirote albaa fulella haariyo isi kawi hingummotera jawa manchooti Mogosi yaa togooho yaanni harinke loonsoommo loosono lowo geeshsha baxi hakkiichi hakkuyi gari jammarreeti tenne tequwaame taqayyartaa gede assinoommohu yaate. Lalu irga hira qayyarantu gedensaanni woleno wona yinummoonni ana ama anna afi'rinokkiha woy buxichu buxichootina woyim mite anniweelo ilamahu mitu mitu sitatete lamiyo qaaqquulli hatto hattoori hibratesebete giddo qarru noo mannaati ha'nayi yininte gede tequwaame qayyarrayi yinayi woyite mito 250 200 ikka oosooti hakka woy fille haa'niti hakkuyi gariiti jammarteehu yaate. Deerra Mogesi gobbayi dayi yannara fule dayiti hakkoye qooxeessa daye manna laeo, manna laiti kiisesi saante uyino. Saante uye tenne saante aanni mageeshshi geeshshaati konne manna kaa'la dandeemmohu, konni mannira ikkiteyo projekte loosa hasiissawo itaata kalaqe hari gedensaanni manna fille ita manna filote umihunni buxichu buxicho ikkiwa noosiri nookkiha, layinkihunni mannimmasi aana xe'ne nooha, sayikki deerrinni qole kae ama woy anna afi'rinokkiha, shoolki deerrinni kayinni lamuyi mitto hoongoha filloommo. Filate e'ne hakkuyi garinni filli, filli gedensaanni kaimaho massinoyi konni mannira diphitaare hirroyinsa, saante buuke fanne akkawuntensara saante worroyinsa, hakkii qaxxalle ka'neentinni konne ontawo manni aleeyo saada hirroyi, mitto mittoho saada hirroyinsa, aganu aganunni 50 mannira hirrayi saada, hakkuyi saadanni xa mitoho qaltiyonsa, hatteenni gate harishshiranni umonsa woyyeesse xa qaaqquullinsano roso barra wo'ma hakka hosayti rosanno, soodo qursensano hakkaanni misansa, daftaransa, biirensa kuriuu kaa'litawo. Hallanshoeti mootimmate ikkiteyokkiti 12 timirte mine noonke konni quchumi giddo, 12 timirte mini giddo kuni Addis Uqeti Minci yinannihu mootimma ikkeyokki timirte mini mittoho. 12 giddo iso baxxeho assannohu saga'lisiinsanni timirte mineeti qaaqquulleho. Qaaqqu ikkado roso afi'rate umihu hasi'nannihu qaaqqu sagale itirooti. Tini kaayyo Yirgaalamete gedeno umitenna baxxiteyo kaayyooti. Sagale iteyo qaaqqi rosanno garinna sagale iteyokki rosawo gari afi'rawo owaante rosunnita afi'rawoti ikkadimma taalo dikkiteyo. ስለዚህ tini Addis Uqeti Minci yinanniti baara gobbaa heedhanno bissa irkishsa uurrinsha kaa'litanna saga'layi noo qaaqqi annu amate owaante ajinohu, annanna ama wolqaweelinohu hakko saga'le hakko rosanna afi'ranni nooti isilaanchimma la'noommo laonnino bexaam jawate baxxiteyote. 12 baxxiteyote hallanshote rosi mini giddo mitticho ikke kaenti sagalsiisawo rosi mini qaaqqu marre keenne la'neemmo woyte gumu abbanni noohu harayi no harinsho hakko nooti ajuuja qaaqquulluuti kakkao giddooti hagiirri baxxinoho. Konni daafira ninke Yirgaalamete gedeno supervaayizere keenne gaamme ogeessano gaamme hakkiichono halashshine ka'ne ikkado guma abbate assinayi hee'noommo sharro hala'lado ikkiturono ninke gede la'noommo kayi dancharichooti afi'nayi hee'noommo kaayyo qooxeessu hagiidhinoho yaate. Qaaqqu sagale ite hakkiichonni qarru nookkiha ite kae rosanni no yaa hasiisaaricho wonshinesi ka'ne rosine calla agurroyisi rosiisaanote ikkadimma aana ninke loonsayi hee'noommo qajeelsha uyinayi hee'noommo murroota keenne la'nayi hee'noommo dirito dirrinsayi hee'noommona lowo kaayyooti yaate Irgate gede la'nayi hee'noommo. Techo konne qoqqowinke giddo Wonshi woradira marre ka'neenti la'noommori halaalinta lowo geeshsha tashshi yaannoreeti. Batinye horaameeyye ikkiteyo daga la'a dandiinoommo tenne pirojektenni. Tenne ledo amasiinse la'noommori ama anna hoogiyo qaaqquulli bisinsa aana xe'ne noori lowo geeshsha baasima buxima giddo afantawo dagate bissa babbaxxeyo irko assinannansaati yaate la'noommohu. Kuri la'noommorino lowo geeshsha ani teyo laoommori lowo geeshsha hagiirsiisinoe garaati noohu. Konne oommo mutsuwaati aleenni kayi hagiirsiisaere xawona la'inanni mannooti umonsa heeshshonsa qayyare hakkuyi ani kalaqoommoni kageeshshi manni togoo woyya afire konni ka'irano togoorichi ikkaa gede ikkino. Yaa hasiroommoeti maati wona yuummoha woy hakkoye bunu mafalfaya qasiroommoro woy Hawaasa baattono hidhaye bicha ikkeyokkihore assoommoha ikkoommoro birru daraji teyo loworicho ikkara chaala. Yaa mittu manchi tenne alamera heeraa woy mitto buddeena yalla itawo woy hatto illa ikkinayilla hee'nayi. Hakkoye galatu Maganoho ikko teyono doogoommona mittore gaabbisinoerino lowo hagiirre uyinoe. Xa wona woyyitinayi mannooti gaxarrate ikke hagiidhaa gara hatto su'mayano ganayi ikkaarichi lowo geya hagiirre aannorichooti. Silezih lowo baatooshshe waagano baantiro kayi hagiirruno lowohu no. Isi layinkitano demmo eminatete garino la'niro tenne alamera woy settaa diro woy dancha hee'niro honsaa diro hee'nayina birru baaluno agurre la'nayiha ikkeyo daafo togo ikkeyo alaamira mutsuwaate kaffalle assiniha ikkiro danchaho. Baalunku assiha ikkiro lowo manni assa chaalaahuno no hattee akkawaaweno ikko ise wolu Sidaamu deerrino hattoorichi ikkiha ikkiro dancharichooti, lowo hagiirre aannorichooti, ani hagiirraamoho yaannota kayisa wora hasireemmo.